Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, uas hnub no kuv rov qab muab tus me txiv tsev txoj neej neeg uas yog phaj ob coj los tham rau hnub no, es muaj lub npe hais tias niam loj tseg kuv siav, niam yau xuas ntiv qhiav. Es tej zaum tus me txiv tsev no txoj neej neeg ces los mus xaus rau phaj ob no lawm. Es thov cov niam cov txiv tej viv tej ncaus nej ho los nrog kuv mloog tus me txiv tsev txoj neej neeg ntawm no seb zaj phaj ob no ne kuv yuav tham zoo li cas thiab ntshe yuav lom zem npaum li cas rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Thaum lub sij hawm kuv xav xav uas kuv tsis los qhia kuv tus niam loj ntawd, ces kuv ib tug phooj ywg txawm hais rau kuv hais tias ua neeg nyob yuav tsum ncaj ncees. Txawm koj muaj kev plees kev yig nrog rau tej phooj tej ywg poj niam npaum li twg los, yog txiav txim siab npaum li koj lawm thiab koj ntshaw tus hluas nkauj ntawd npaum li ntawd lawm, ces kav tsij hais koj tus niam loj zoo zoo, es coj tus niam yau los nrog neb nyob kiag xwb es thiaj li. Ces kuv kuj xav xav, ces muaj ib hmo kuv thiaj li tau los nrog kuv tus niam loj tham los yog tias kuv poj niam tham. Wb kuj mus pw, ces kuv yeej txiav txim siab npaum li twg thiab tsam ncauj ob peb lwm los cas zoo li yam twg os koj yuav qhia ces zoo li koj yuav qhia tsis tau li. Ces thaum uas nws los pw tag, es kuv nrog nws ua niam txiv tag kuv mam li qhia rau nws. Kuv xav hais tias ua li no ces kom nws lub siab muag rau kuv thiab. Ces thaum kuv nrog nws ua niam txiv tag ces wb thiaj li los pw ua ke, ces kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, no kuv tus niam yau no, nws kuj no, nws puas xav li cas txog ntawm yog hais tias kuv muaj niam yau, rau qhov kuv nco kuv tus niam yau los yog hais tias kuv tus hluas nkauj no dhau lawm, es yog li kuv tus poj niam ne nws ho puas kam kuv yuav niam yau. Ces kuv poj niam nws feev kiag rau sab rooj txag sab tod, ces nws txawm hais tias lo lus ntawm koj ces nyob ntawm koj xwb, kuv yeej tso cai rau koj lawm. Koj yuav yuav thiab tsis yuav los nyob ntawm koj, kuv yeej tsis hais txog hais tias kuv tsis kam. Koj yeej paub hais tias lub ntuj tsim koj thiab kuv wb xwb, tsis yog lub ntuj tsim koj los muaj ob tug poj niam. Tab sis hnub no koj tsa ncauj rau kuv hais tias koj yuav yuav no niam yau lawm ces nyob ntawm koj, kuv hais tsis tau koj lawm. Ces kuv yeej paub hais tias txoj kev yuav niam yau ces tus niam loj yeej yuav chim heev li. Ces kuv tau nug kuv tus niam loj li no xwb ces kuv txiav txim siab mus hais rau kuv tej kwv tej tij, ces peb thiaj li tau nqis tsev mus hais no kuv tus niam yau no. Thaum kuv tus niam yau no los txog es kuv tus niam loj chim kawg nkaus li, kuv tus niam loj thiaj li tsis nyob hauv tsev. Es kuv tus niam loj ces nws thiaj khiav mus nyob pem niam tais yawm txiv lawv lawm. Los txog vaj txog tsev tsis pom kuv tus niam loj lawm los kuv tseem xav hais tias tsis pom nws lawm ces hmo no wb kuj tau zoo xwb. Ces kuv txawm xav li ntawd hauv siab xwb. Ces hmo ntawd kuv tus niam loj los kuj tsis los tsev thiab. Ces kuv kuj tau nrog kuv tus niam yau no pw ib hmos kaj ntug. Ces tag kis ntawd yog hnub Sunday los yog tias yog hnub vas thiv lawm. Ces kuv tus niam loj ho los txog tsev, ces nws los txog tsev ces xyov leej twg hais li cas rau nws li lawm, xyov leej twg rau tswv yim li cas rau nws li lawm. Nws los txog tsev ces nws ua lub ntsej muag luag ntxhi, nws los hu kuv tus niam yau hais tias, Niam yau, koj twb los nrog peb nyob lawm los? Los nws hu luag ntxhi xwb, niam yau cia li teb tias, Aw, kuv twb los lawm. Ces nws los ntawd ces nws cia li los ncaj qha tom txaj muab nws lub hnab khuam cia. Ces nws cia li los ua hmo noj zom zaws, ces niam yau zaum zaum ntawm xov fam tag ces niam yau kuj ntsia ntsia nws mus ua hmo. Ces niam yau kuj mus ua hmo nrog nws thiab. Los nws kuj tsis tham lus dab tsi li, tib lub ntsej muag ntshaus ntsho. Ces thaum ua tau hmo ces peb kuj los noj, ces ua rau kuv yeej xav txawv thiab thawj thawj zaug uas hauv yus lub neej uas yus muaj ob tug poj niam. Thaum yus lub neej uas yus muaj ib tug poj niam xwb no mas kuj txawv, tab sis hauv yus lub neej yus muaj ob tug poj niam li no thawj thawj zaug los yog tias thawj hmo ntawm kuv, ces ua rau kuv cav tshee tshee thiab kuv cav ntshai ntshai thiab. Tab sis kuv ho xav tias tsis ua cas, yus yog txiv neej yawg lawm yuav tsum no yuav tau ob tug lawm yuav tsum ua kom ncaj ncees xwb. Ces thaum Peb noj hmo tag ntawd ces hmo no ces yeej yog hmo niam loj hmo, rau qhov thawj hmo ces niam loj khiav mus tim niam tais lawv lawm ces kuv twb nrog niam yau pw lawm. Ces hmo no yuav yog niam loj hmo, ces niam loj da dej tsuag tag nrho xwb niam loj ncaj qha rau tom txaj lawm. Ces kuv tus niam yau mam mus da dej ces nws mam mus pw tom nws ib lub hoob. Ces kuv zaum tom xov fas ces kuv xav tias ab, kuv yuav lem kiag mus rau tom niam yau lub txaj tag kuv mam los mus rau niam loj lub, los ntshe niam loj yuav chim chim rau kuv. Ces txiav txim siab seb hmo no kuv tsis mus ntawm niam yau li, kuv ncaj qha rau tom niam loj xwb. Ces kuv thiaj li qhib qhov rooj txaj ces kuv thiaj li mus pw tom kuv tus niam loj lub txaj. Thaum kuv mus pw ces kuv mus saib kuv tus niam loj, kuv tus niam loj lub kua muag ntws si, niam quaj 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 txhawm ntswg tag rau hauv txaj. Es kuv mus txog kuv rub pam vov, kuv niam mus muab nws puag kiag los nws faa nruj das rau kuv lawm xwb. Nws hais tias kom kuv kav tsij mus puag kuv tus niam yau pw, ntshe hmo no nws los nrog kuv pw lawm, ntshe hmo no kuv los nrog niam loj pw lawm, es ntshe kuv tus niam yau yuav kho kho siab es kom kuv kav tsij mus nrog kuv tus niam yau pw xwb. Ces kuv hais rau kuv tus niam loj hais tias txhob hais li ntawd, hmo no twb yog koj hmo, es kuv los nrog koj pw xwb. Ces kuv txawm muab kuv tus niam yau, kuv tus niam loj no nrog nws pw ua ke niam txiv. Thaum nws pw ces, thaum wb pw ces nws yog ib tug poj niam uas thaum nws chim tuaj ces nws yeej tsis quav ntsej txog koj na, koj nyiam yuav ntxeev tiaj khwb rwg li cas rau nws los nws yeej tsis nti li os. Ces kuv yeej xav hais tias nws chim lawm ces kuv kav liam thiab. Ces kuv nrog nrog nws pw ua ke niam txiv tag los nws yeej nyob nws tib tug niag txhav txhav li ntawd rau kuv xwb. Ces kuv nrog nws pw tag ces kuv kuj rov qab muab kuv txhais tes mus puag nws pw twj ywm hauv kuv lub xub ntiag. Ces tag kis kaj ntug xwb ces nws sawv mus hauj lwm lawm. Nws sawv mus hauj lwm lawm ces kuv ho mam li sawv mus nrog niam yau pw, rau qhov kuv thiab niam yau wb no mas wb yeej hais tias wb yuav los sib yuav rau lub vij ntawd ces wb yeej no hais rau nais tias wb yuav so li peb plaub hnub. Ces kuv mam li sawv mus nrog niam yau pw. Kuv sawv mus nrog niam yau pw, koj sawv mus txog ntua xwb zoo li koj tus me kwv mas nws yeej sawv tseem tsees thiab mus muab niam yau xyuas hauj lwm tag nrho. Ces thaum no kuv mus nrog niam yau pw ntawd tag, wb twb pw pw txog 11 moos, ces kuv thiab niam yau wb mam sawv los ua tshais noj. Ua tshais noj tag ces wb tsis mus taj laj thiab, wb cia li rov qab nyob nyob ntawm xov fam tag saib saib nam, ces rov qab mus pw xwb. Wb txoj kev hlub ces wb ho muab coj los zoo li ntawd. Ces kuv yeej xav rau hauv siab hais tias kuv lub neej ces ntshe yuav kaj siab heev li. Dhau qhov ntawd los mus tau tsis ntev xwb ces niam loj los zoo li niam loj kuj muaj muaj neeg xauv xis rau niam loj kawg nkaus li. Ces niam loj nrog kuv pw na, hmo twg yog niam loj hmo ces niam loj muab kuv tais ti nkaus phab ntsa. Hmo twg yog niam yau hmo ces niam yau ua kom kawg nkaus txuj thiab. Ces kuv sab sab kawg nkaus li. Kuv qhia rau nej hais tias yus tus poj niam los yog tias yus tus niam loj, tseev yus siab phem npaum li twg na, nws lub siab yeej hlub yus tshaj plaws. Niam yau ces niam yau tsuas xav hais tias yuav ua li cas thiaj li tau yus hmo ntuj xwb. Tab sis niam loj ces niam loj ua tam txoj kev chim xwb, niam loj hais tias yus tsis ua tiag, tus tod tau ntau tshaj yus lawm ces yuav ua kom ntau tshaj tus tod thiab. Ces niam loj ua raws kev chim xwb. Dhau qhov ntawd los niam loj ntsia ntsia kuv ua li cas kuv cia li pib yuag lawm zuj zus. Niam loj thiaj li nug kuv hais tias yog ua cas zoo li ntu no kuv lub cev cas zoo li nws cia li yuag yuag lawm thiab zoo li tsis los plhu li yog ua cas. Kuv thiaj li tau hais rau niam loj hais tias twb yog zoo li cas ntu no kuv khwv khwv thiab zoo li kuv muaj neb ob leeg, es zoo li kuv sab sab kawg nkaus li. Ces niam loj paub hais tias niam loj los ua npaum ntawd rau kuv, niam yau los ua npaum ntawd rau kuv. Txhua txhua hmo ces niam loj yeej khoo kom kuv nrog niam loj pw ob zaug ob zaug. Mus txog pem niam yau ces niam yau yeej taij tas li tas li thiab. Ces hmo kuv los nrog niam loj pw, ces niam loj thiaj hais rau kuv hais tias niam loj yeej hlub kuv, tsuas yog kuv tsis hlub niam loj xwb. noj txhua tsav txhua yam hauv lub neej no vim yog niam loj hlub kuv, niam loj thiaj li los tsim muaj txhij muaj txhua. Tab sis tsuas yog kuv tsis xav ua ib tug txiv tsev zoo, kuv xav ua ib tug txiv dev xwb es hnub no kuv thiaj li mus loj loj tau ib tug niam yau los, es niam loj thiaj li yuav ua ib tug maum dev rau kuv thiab ntag. Vim yog kuv ntshaw txoj kev uas no tsis yog ntshaw txoj kev uas lub ntuj tsim teb raug. Kuv ntshaw txoj niag kev liam, txoj niag kev txaj muag, txoj niag kev zoo li tej niag aub ntawm tej xav sib tshov thaum twg ces sib tshov xwb. Kuv ntshaw txoj niag kev ntawd es kuv thiaj li mus loj ntau ntau tus los. Tab sis tej zaum niam loj xav xav lawm, niam loj hlub kuv thiab es niam loj yuav tseg kuv siav. Ces dhau qhov ntawd los mus niam loj yeej tsis taij koj, nws yeej xav tias yog koj tshawb nws es koj yuav nrog nws pw thaum twg los yeej tau. Tab sis kom niam loj los tshawb kuv nkawd nki li yam tag dhau los ces niam loj tsis tshawb kuv lawm. Tsuas yog niam yau mas mus txog ntua xwb mas yog niam yau hmo mas niam yau yeej khawm lias yus mas yus sab sab tsaug tsaug zog qhov muag tawv tawv yus pw nthi ntawm lub hauv ncoo xwb, ces koj twb xav qi muag lawm xwb. Tab sis niam loj ces yeej tshawb kuv tshawb mus tshawb los, yus hais tias niam yau na, niam yau tshawb mus tshawb los yus hais rau niam yau tias niam yau, kuv sab sab li os es no txhob phov phov, ces ib chim yog hais tias kuv tsis tshua sab lawm kuv mam li los nrog koj sib hlub los tau. Niam yau hais tias tsis tau li ntag, nag hmo kuv mus tom niam loj lawm mas kuv yeej mus muab txhij muab txhua rau niam loj lawm, mas hmo no yog niam yau hmo mas niam yau yeej tsis pub kuv dim. Ua mus ua tuaj niam yau sawv tsees muab khaub ncaws pw hle tag nrho liab qab ploog, niam yau sawv tsees mus muab yus tus me kwv tsa sawv ntag. Ua mus ua tuaj koj yuav tau muab koj lub cev sawv los nrog niam yau sib dob thiab, mas sab sab kawg nkaus li. Kaj ntug tag kis koj mus hauj lwm mas koj tsaug tsaug zog xwb. Tam sim no ces kuv laj laj tos txog niam loj hmo li. Laj laj tos vim yog qhov hais tias niam loj, koj mus txog nram niam loj koj tshawb los niam loj muab rau koj, koj tsis tshawb los niam loj hais tias sab sab es kav tsij pw tsam koj tsis tau so. Ces kuv mus txog nram niam loj, niam loj tias nag hmo koj nrog niam yau pw es koj puas sab thiab? Kuv yeej qhia rau niam loj tias sab tshaj plaws, niam yau ces niam yau yeej xav tias kuv los nram koj, ces kuv yuav los muab kuv txoj kev hlub rau koj es ntshe niam yau yuav ua kom tau thiab. Ces kuv tus niam loj thiaj tias koj txiv, kuv yeej paub zoo hais tias kuv tseg koj siav los ntshe niam loj yuav tsis tseg koj siav, tab sis koj yog kuv tus txiv lawm. Txawm hais tias yuav qab thiab qaub thiab iab los kuv mam nrog koj peem. Kuv yuav ua kuv txoj kev zoo nyob rau tiam no tam li lub ntuj uas muab koj los rau kuv. Kuv yuav ua kom zoo tshaj li qhov kuv ua tau thiab kom tsim nyog. Kuv xav hais tias txiv neej ces yeej zoo ib yam xwb, txawm hais tias kuv mus tau tus tom ntej, txawm hlub kuv npaum li twg los yuav muaj ib hnub uas nws ntxeev siab li koj ntxeev siab rau kuv thiab. Es txawm hais tias niam loj, niam yau yuav ua npaum li ub li no rau koj los tsis ua cas, tsuas yog koj duav khov xwb ces yeej tau kawg. Tab sis thaum niam loj hais niam loj tej lus hlub li no rau kuv lawm, cas zoo li kuv lub siab cia li tuag nphaws rau niam loj, ces zoo li kuv muaj qhov pib rhuav kuv tus niam yau lawm. Ces thaum kuv ib ce tsaug tsaug los yog tias yus nkees nkees na, cas zoo li tej niag txuj tej niag ci uas nce toj nqis hav, muab ceg tsa li cas los tau, ua cas zoo li koj laj laj ua tej niag hauj lwm no li lawm. Koj cia li rov qab los mus khaws xyoo 75 los yog tias 76, 74 tej ntawd los siv lawm xwb. Cia li cia poj niam pw tib tug yiag yiag es yus cuab yus ceem xwb. Ces zoo li koj pw thaj li no, cav ua rau yus tsis sab thiab cav koj yeej tseem mloog tau thiab haj yam zoo mloog. Ces kuv cia li nrog niam loj pw li no xwb los kuv cia li xav tias zoo li no xwb mas tsis ua rau yus sab. Dhau qhov ntawd mus tsis ntev, niam loj ntsia kuv qaug zog lawm zuj zus, niam loj thiaj li tau nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb kho mus saib rau ub rau no rau kuv. Ces kuv yog ib tug neeg uas kuv qaug zog lawm ces zoo li peb txiv neej tsis tshua muaj zog nrog poj niam pw lawm. Tej hmo koj zoo zoo neej los yog tias tej hmo koj ho no dab ntub tuaj tuaj koj muab pw, koj tej niag dab ntub ntawd yog tias yus muab kheev tag pw tag na, ces pib yuav kaj ntug ces koj tus me kwv mam li sawv. Thaum koj tus me kwv sawv ces koj mam li nrog tau poj niam pw xwb. Ho tej thaum ces kuv tus niam loj ces tsis tshua xuas kuv, tab sis kuv tus niam yau ces koj mus txog ntua xwb pw xwb ces niam yau yeej pib xuas yus lawm. Thaum niam yau pib xuas yus ces niam yau yeej pib cem yus tias, ua cas yuav ntsws ntsoj ntsws ntsees xwb zoo li tsis muaj pob txha li lawm. Ua cas zoo li yuav muag moj muag mev zoo li lub niag ncuav xwb. Es zoo li thaum lub niag ncuav es koj muab ci rau hauv qhov cub es yuav siav tsis siav tib lub qaij tod qaij tod na. Es cas kuv es kuv zoo li ntawd lawm xwb. Ua cas niam loj ne, niam loj ho tau li cas, cas niam loj yuav nyob twj ywm xwb. Kuv thiaj hais rau niam yau hais tias niam loj es kuv mus txog pem niam loj na, niam loj yeej tsis taij kom kuv nrog niam loj pw li as. Niam loj hais tias kuv sab sab lawm, kom kav tsij pw, tag kis niam loj yuav pais hauj lwm ntxov, kuv los kuv yuav pais hauj lwm thiab. Es niam loj twb tsis zoo li koj. Txhua txhua hmo kuv mus nrog niam, txhua txhua hmo uas yog niam yau hmo na, ces kuv mus nrog niam yau pw ces niam yau yeej cev tes xuas, niam yau yeej pib cem kuv. Niam yau yeej hais tias zoo li no es thaum twg niam yau mam li tau lauj. Los nyob tau ib lub xyoos ntau xwb niam yau twb hais rau kuv hais tias niam yau tsis xav nrog kuv nyob lawm, rau qhov niam yau los nrog kuv nyob mas kuv niam muab kuv lub dag lub zog rau niam loj tag xwb, niam yau ces yeej tsis tau dab tsi li lawm. No zoo li tej niag paj ntxoog os luag tej laus ib txwm piav os, no dig muag ces xuas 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 tsuas yog tau ntiv qhiav lawm xwb. Es tej niag ntawd niam zoo coj los mus ntsaws zoo li cas? Ces niam yau yuav tsis yuav kuv lawm, kom kuv kav tsij nrog niam no loj nyob xwb. Ces dhau qhov ntawd niam yau cia li pib